Kwv Pheej thiab npawg Tub, neb tuaj los? Npawg Meej Tsim, tuaj. Aw, tuaj tiag lauj Meej Tsim. Npawg Meej Tsim, ua li cas xwb ntu no nyaj noj qab nyob zoo thiab os? Tus hluas nkauj thaum uas peb mus tham ntawd ne, Dej Ntxhee ne, koj puas nyiam thiab koj puas mus tham nws los? Npawg Tub, kuv kuj tseem mus thiab mas, tab sis mas niag dab nkauj ntsuag ntawd pheej los hem kuv es kuv thiaj tsis tau mus xwb os peb hnub no na. Npawg Meej Tsim, es nws niam los hem koj thiab los? Npawg Tub, los kawg los mas. Muaj ib npag es kuv thiab Dej Ntxhee wb tseem tham tham lus no has nws cia li los txhav wb lus hais xa nws Dej Ntxhee ces dhia plaub qaib tsaus nti lawm ho kuv ces dhia plaub qaib tsaus ntais los xwb es kuv los txog tom kev no nws tseem los thav kuv kev tom kev no hais tias nws yuav los coj kuv kom tau mus xwb, nws yuav tsis tseg kuv li no mas kuv ntshai li ntshai kuv cia li dhia los tsev li xwb os. Yog mas tiag lauj Meej Tsim thiab npawg Tub, hnub ib es thaum peb mus tham thawj thawj zaug ntawd no na, los txog pem kev nws cia li los hais rau kuv hais tias kom kuv txhob coj Meej Tsim mus tham hluas nkauj lawm, nws coj ces nws yuav tsis tseg kuv li no, kuv ntshai li ntshai thiab os. Ub, es npawg Pheej, nws niam los hais ntawd rau koj thiab los? Es nws twb los tav kuv kev hais li ntawd thiab tiag npaj ntawd na. Npawg Meej Tsim thiab npawg Tub, kuv yeej hais rau neb lawm hais tias nkauj ntsuag lawv caj ces no mas ua dab heev no, koj saib lawv pog mas tuag los mas ua dab mas hem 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 lawv mas lawv lub zos ntawd khiav tag no, kuv yeej hais rau neb lawm. Ub, txij no mus peb txhob mus tham hluas nkauj lawm, tsis tau luag kiag. Yog mas npawg Tub, kuv ces mus tham hluas nkauj thaum twg ces dab nkauj ntsuag yeej los hem los tav kev los hais lus xwb hos, ces kuv yeej tsis tau luag mus li lawm. Ntu no ces kuv nyob tsev nkaus xwb, kuv txiv nkawd los nkawd yeej tsis pub kuv mus yos li lawm thiab hos, nkawd hais tias kom txhob mus mus, mus ces dab nkauj ntsuag pom pom li, kom nyob hauv tsev no, tej zaum mas yus pw mas tseem npau suav pom thiab nws tseem nqa tsheej tug qaib tsheej tug me nyuam los pov ntawm yus ib sab thiab hos npawg Tub hos, ntshai tiag tiag li kuv na. Tiag lauj Meej Tsim, nws muaj li koj hais thiab ntag. Ub, yog li mas txaus ntshai tiag lauj Meej Tsim. Kwv Pheej thiab npawg Tub, tsis nco qab lawm, peb txawj tham niag nkauj ntsuag ntawd, luag hais tias tuav npe tshwm ntawm kwj tse no ntag lauj, yog lauj? Nej tab tom tham txog kuv puas yog? Meej Tsim, kuv nyob ntawm no, kuv tab tom los tos koj nrog kuv mus. Ob niag tsov tom no, kuv twb hais rau neb lawm tias kom neb tsis txhob tuaj coj Meej Tsim mus no ne, neb yuav mag os. Zaum no kuv tsis tso koj, kuv coj koj nrog kuv mus xwb thiaj tas. Koj cia nrog kuv mus tam sim no Meej Tsim, tsis tso koj nyob los. Zaum no ces koj cia nrog kuv mus xwb. Koj puas paub tias koj siab phem rau kuv, kuv twb muaj koj ib tug me nyuam lawm koj twb tsis yuav kuv. Tim no koj nrog kuv mus, koj yuav mus nrog kuv zov wb tus me nyuam Meej Tsim. Kuv yeej yuav coj kom tau koj nrog kuv mus xwb xwb thiaj tas Meej